Okay. Okay. Hello, Mega Mega shout out. We are going to. In continuation with our topic yesterday about past tense, about past tense. So, uh, we will just discuss one verb, verbo haber, uh, because this verb is very complicated. <laughs> complicated. Complicado siya kaya. I explain kung mabute. I will explain to you how you are going to do this verb. Thank you for joining my live streaming. One moment. Uh, let me share first our live streaming. as usual <laughs> verbo A ver. okay so thank you for joining me today and i hope that uh, all is good <laughs> all is good and moment course let's going to share it to our group i will just press share without reading so that we can have more people Okay. So, uh, we will just make this topic uh, short and simple. We will just focus on one verb. Okay. Short and simple so that you are going to understand Verbo Haber. Yeah. Okay, done. Okay, so let's have okay, I'm going to also make that as my Okay, so uh let's Going to discuss about verbo haber preterito perfecto, but the thing is, it's okay, okay, preterito perfecto. So, I have here already the list of the how you are going to conjugate conjugation of verbo aber but okay but remember that okay so this is from first person second person e second person as third person a and then first person plural emos and then second person plural A base third person, uh, plural, an. So, remember that this verbo haber, Christina Garcia. Hi, hello, hi Christina Garcia. Thank you for joining my live streaming. Verbo haber is verbo to have and sometimes to be because we are going to use this um, verb as auxiliary if we are talking about preterito perfecto. Okay, mega mega shout out Christina Garcia. Thank you for joining. Again, hi Jesse. Thanks Jesse for joining my live streaming. <laughs> Thank you for joining again and again to my live streaming, Jesse. Thanks for the likes. I am explaining now the use of verbo haber in uh, in Spanish verb because sometimes we use this as verb to have and then verb to be as auxiliary. Thank you so much, Jesse, for joining my live streaming. Okay, so uh, for we have marcadores, okay? Palatandaan in Tagalog. So, if we are going to use this verbo haber, if you're going to use this verbo haber, okay? So, marcadores, marcadores temporales, okay? So, for example, esta semana, this week, meaning you can use this Verbo, for example, this week, esta semana, este mes, this month, ngayong buwan na ito sa so Tagalog, esta mañana, esta mañana means this morning, he comido bocadillo, for example, he comido bocadillo, ay eat uh, baguette. With feeling, bocadillo. Este año, this year. And then, últimamente, ok. Or alguna vez, alguna vez. O hace la hora, hace 24 horas, hace 5 minutos, hace uh, 20 minutos, por ejemplo, ok. Hay, I, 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 hoy, today, siempre, always. Nunca means never and yeah okay so how we are going to uh, uh, this verbo haber ayan magiging ano siya magiging uh, anong tawag nito iko-combine mo siya sa preterito you're going to combine it with preterito that is why you have e. El verbo haber parece is the auxiliary sa sentence. Okay, so for example, hemos trabajado toda la semana, hemos toda. la semana Is it correct my sentence Jessica? <laughs> hemos trabajado toda la semana. So, our verbo haber is hemos. That is for the first person plural, we. Okay? Hemos trabajado toda la semana. So, meaning we have worked we have worked. Okay? And then, trabajado. So, verbo trabajar, okay? You are going to make that as trabajado. Same with, for example, poner, el verbo poner. So, if you're going to combine that with verbo haber, you're going to say, he eh puesto. Okay? And then, verbo escribir. For example, verbo escribir. Has escrito. As escrito. And then verbo hacer. Habéis hecho. Habéis hecho. Okay. Habéis hecho. And then abrir. Abierto. And then ver visto. So again. Uh, take note that. A is an auxiliary verb. It is used in combination with participle to create the pretérito perfecto I'm going to chat it so that and then I'm going to pin so that you are going to remember that okay so mega mega shout out for the 5000 in the house thank you for the thumbs up and uh, if you have any comments suggestions, opinion about our topic today i will just do a very uh, short and quick uh, tutorial today just verbo haber. okay so uh, i'm going to type here so that you can take note that aver is an auxil verb okay it's an auxiliary verb it is used it is used in combination mega mega shout out thank you for joining me today nation with a part decipal to create da, pre -perito. ah buenos, buenas buenas ah aquí buenos días aquí porque casi la una a las tres aquí, buenas tardes. Hola, Jovelinda Gal. Perfecto. Ay, Perfecto. Thank you again for joining me. Jovelinda gal. Thanks a lot for joining me. Okay, so I I I, I put the remi reminder that haber is an auxiliary verb and it is used in combination with a participle to create the preterito perfecto. That is why Marqui Mago, hola, hola, buenas tardes, <laughs> buenas tardes, Marqui Mago. Uh, muchas gracias por unirte. Again. Okay so this is the use of verbo haber again so you are going to use this verb in uh, Spanish that uh, you are going to use it as an auxiliary to create a pretérito perfecto okay so for example he comido he comido arroz hoy. For example, hoy he comido arroz. Okay? So, ah, uh, normally, normally these verbs, ginagamit mo yan siya. Would it be okay if I will be speaking in Tagalog? Is everybody understand Tagalog? Ah, uh, let me know. Or I will just explain it in English. So, for example, esta mañana, esta mañana, La marcadores, esta mañana han ido al cine o oh, esta noche, por ejemplo, no o oh, oh, esta semana, no esta mañana, porque está this morning, esta semana, this week, esta semana han ido al cine. seguro <laughs> Gracias Okay so ah uh, so also verbo haber that that I have video uh, I think no video or live stream also I cannot remember if it's a video or a live stream that Ah uh, verbo haber is used also almost exclusively in the impersonal I. also. so it depends actually. that is why I told you in the beginning that this verb is uh, a bit complicated if you really do not understand how to how you are going to use this verb in the sentence, okay? Ista bien usar Tagalog, maestra. Ah, oo nga, salamat. Ayan, ako din eh. Namimiss ko din yung magtagalog. Kaya ulitin ko po ah. Ulitin natin. Ang verbo haber, kinukumbayin mo siya sa dalawang verbo. So, meron tayong dalawang verb dito. Ayan, magtatagalog ako. Ah, verbo haber, e. Eh. Verbo comer, comido. So, kinokombine mo silang dalawa. E, comido, tarta, for example. Ah, esta mañana. E, comido, tarta, esta mañana. So, nag-create tayo ng preterito perfecto because we use the verbo haber as to be or auxiliary verb. May tanong po? I mean, do you have question? Kung na, naintindihan niyo po ba ang aking paliwanag? Kung hindi po, ano na lang po. Tapos, ito yung mga palatandaan. Isidro Galdores. Hola, maestra. Lo siento. No pasa nada. No pasa nada. He empezado 16 minutos. No pasa nada. Estoy explicando como se usa el verbo haber. Ah, ese ese rather. Okay. So, ito yung mga palatandaan natin, marcadores para malaman natin kung kailan natin siya gagamitin sa isang uh, pangungusap o sa sentence. Okay, marcadores temporales. So, if we are talking about esta semana. So, halimbawa, may ginawa ka ngayong linggo na to. This week, uh, you, you did something, no? This week, esta semana, pues e, eh, hecho, for example, e, eh, hecho. Mm, arroz al horno esta semana. Okay? So, kinumbayin mo yung dalawa. You combine the word haber and verbo hacer. E. E. Etso. Okay? E. Etso. It's like I have made la tarta. No? E. Etso. E. Etso. La tarta de manzana. Esta semana, for example, this week. Ok, or you can say este mes, this month. Este mes puede decir y visto, y visto, hablamos que hay un buen buenato, ok, y visto Papá Noel, for example, y Santa Claus. Ok, este mes y visto Papá Noel. Ok, or you can say that, that, uh, he visto mi mejor amiga, for ejemplo. He visto, o, oh, o oh, una persona muy importante también. Vale? Este mes. O, oh, esta semana, esta semana has comido algo uh, dulce, for example. Esta semana has comido algo dulce. bale so, ito yung ano, ito yung mga mga anong tawag nito? Mga panahon, mga panahon na ano magbibigay sa ng ano ba ng ano bang tawag nun na palatandaan ayun, palatandaan signs na ah, okay gagamitin ko yung verbo aber sa pangungusap ko dahil ito yung ano, ito yung uh, scenario na pinagagamitan mo. Or, ultimately, or alguna vez, alguna vez, or hace 24 horas, ah, uh, imos ah, uh, for example, imos escrito o uh, una carta para, para manana. Porque manana is ha, Three Kings. Yan yung isa sa pinakamahalagang araw dito sa Spain. Hindi pa tapos ang Christmas sa Spain kapag uh, wala pa ang Three kings. Los reyes magos. Kasi doon ibibigay yung mga gift. Especially to the children. Kaya, tomorrow is the big day here in Spain. And then, hoy. Hoy. For example, hoy. Uh, has comido. Has um, For example, patata. For example, no? Or, siempre. Uh, or nunca or ya yeah. so uh, this is how you are going to uh, to use the verbo haber as as <laughs> as auxiliary verb so that we can create preterito perfecto because yesterday we we discussed about Uh, past tense, imperfecto. So, uh, that is why uh, I listed also this verb because I remember, ah, uh, okay. So, if we are going to make also, I mean we are talking about past event, then, normally we use the verbo haber Or, kasing katatapos mo lang siyang ginawa, ayan, gagamitin mo na yan siya i hablado for example i hablado con mi amiga for example cinco minutos ah uh, or hace cinco minutos no he hablado con mi amiga for example o hace diez minutos he visto mi tu tu padre o tu madre o o kung ano man yung ano kung ano man yung papasok doon sa conversation mo Okay po? So, ito yung ano. Paano mo gagawin? Yung mga verbs. Ito. So, halimbawa, yung verbo poner. Ayan, yung verbo poner. Magiging puesto. So, ito, hindi to nagbabago. Itong second verb mo. Ang papalitan mo lang ay yung verbo aber Kung anong panauhan. Kung ikaw ang nagsasalita, gagamitin mo ang e. Elmer A. Ah, thank you, Elmer, for the thumbs up. Thanks a lot for joining my live streaming. So, for example, if you are the one who is talking, then you are going to use e puesto. Ah, uh, so anong tawag nito? Na ano na yung sweater? So so huy hindi ma hindi ko mabigkas yung Spanish ng salitang ano sudador <laughs> sweater in English e puesto vale ito oy e puesto vale y luego second person as puesto as puesto so ang second verb hindi mo siya papalitan You're not going to change the second verb. Just the verbo haber. Ha puesto. Ha puesto. Or hemos puesto el árbol de Navidad. For example, hemos puesto el árbol de Navidad. Or habéis puesto el árbol de Navidad. Habéis puesto el árbol de Navidad. Or han puesto. el arbol de navidad Okay? Araw araw ka host nag live. Ano po, uh, lately lang kasi kahapon at today magkasunod kasi ano po, sa 7 pa yung pasok ko po. So hindi talaga everyday. Normally, ah uh, pag na may work na ako Saturday, every Saturday po ako nagla-live 2 pm Spanish time. Ayan. So, ah uh, ito lang po yung ano natin. Uh, I mean, ito yung uh, ano nito? Ito yung pinaka simpleng explanation <laughs> na maibibigay ko po sa inyo para mas maintindihan mo kung paano mo gagamitin ang verbo aver and to create preterito perfecto if we are going to talk about an uh, an tawag nito? An action word that is already uh done okay so ganito mo lang po siya gagamitin yung ano po yung verbo uh ver. so so also if you are going to use this as A ver, use almost as exclusively in the impersonal I. I means uh, meron, I. To show the existence or availability of things in this sense, it means there is. Or in este restaurante, hay mesas libres or there are. There is and there are. So if you're going to use I, the word I, I. Hindi ko siya kayang, hindi ko na siya kayang mabitang. Purahin natin ito para makapagsulat ako, di ba? Halimbawa, so kung gagamitin mo naman yung word na I, if you're going to use the verbo I, so magiging ano yan? I. So magiging equivalent yan, there is or there are. So, ayan. Pwede mo rin gamitin ito as verbo haber. Ay dos mesas libre. There are two tables or there are three tables. Okay? Inside the restaurant, for example. So, ano po? Yan yung, yan yung dalawang paraan kung paano mo gagamitin ang Verbo-aber. Okay? But normally, ako kasi gamit na gamit ko yan siya every day. I mean, every day you are going to use that verbo-aber in the sentence. Especially if you are talking with somebody. Like, for example, Ah, hemos comido in un restaurante con mis amigos. For example, Ah, esta mañana hemos comido. Oh, Jorvi Lopez, good afternoon. Buenas! Tardes. Derby. <laughs> anong, anong tawag dito? Inexplain ko yung ano, verbo aber na kapag ginamit mo siya as auxiliary derby, to create preterito perfecto. So, i comido, as comido, a comido, hemos comido, habéis comido, o han comido. Tama ba, Jarvie? So actually today I'll just uh, make this as uh, very short and simple verbo haber for our live streaming just this verb para hindi siya makomplicate. complicate Maestra panoorin ko po ito mamaya, yeah, boy a comer. Muy bien. Uh, aprovecha. Aprovecho. Aprovecho. Ah, uh, probetso, it is also the auxiliary verb in other composite tenses. Yeah, kaya nga sabi ko gamit na gamit siyang uh, verb kasi madalas natin siyang kinukombine para makakreate tayo ng preterito perfecto. Thank you, Jervie. Ayan. So, how are you, Jervy? <laughs> so... Ayan yung ano, ayan yung ilan sa mga uh, binigay ko pong halimbawa. So, tapos, uh, may ano din yan, may rules din yan kung paano mo siya papalitan. Halimbawa, yung, uh, ano tawag nito. Katulad din kahapon, yung ginawa natin, A-R-E-R -E -R at I-R, VIVIR pagod na pagod na ako. Gusto ko na bumalik sa university. <laughs> bakit ka napagod? <laughs> Sige, bakit ka napagod? So, for example, Diba, AR, for example, trabahar. So, magiging trabahado. Trabahar. Tapos, ano natin lang. Uy, actually, magluluto ako. Kaya, saglit lang tayo mag stream to today, ha? Pasensya na kayo. A-R. Trabahar. Trabahado. So, magiging trabahado siya. And then, uh, E-I-R. Bibir, for example. Bibir. Magiging B... Bi B-B... <laughs> na na bulol, eh. Magiging vivido. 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 E. Vivido en España. For example, ah, uh, hace dos años he vivido en España. Ayan. Thanks, Herbie. Vivido. So, meron tayong AR. IR, ito, comer. Ang, ang magiging ano ng comer, comido. Ayan, comido. O, AR, yamar. Magiging yamado. Verbo yamar. E, yamado. Uh, ami, uh, mama, for example. Ami, madre. E, yamado. AR. Uh, ano pa bang iba? Desir. Ano ang ano? Ang... Um, uh, irregular ang year Jervy, paano natin siya i-ano sa ano? Sa, i-combine sa verbo aver. Dicho. Ayan. Thanks. E, dicho. Bale? E, dicho. Ay, ay, ar din siya pala. Meron pa ba akong hindi nabigay na halimbawa? Ayan, decir dicho. He dicho a mi amiga, for example, he dicho a mi amiga voy a estudiar, for example. Ate separate live stream sa mga irregular. Ay, sige po. <laughs> Oo nga, no? Kasi baka malito na naman sila. Si okay. Sige. Thank you, Jervie. <laughs> so, anyways, ayan. Thank you po talaga sa ano, pagsama niyo po sa akin today. Uh, pasensya na kayo ha. Very short and ano lang talaga, simple lang ang ating topic today. Verbo-aber lang. So kung meron po kayong question, andyan si Jervie. Andyan si Jervie, natutulong po sa atin. Since... <laughs> patapos na siyang mag-aral <laughs> ng major in Spanish. So, may ganun eh. Iibi to yung responsibilidad eh. So, ayun po. Maraming maraming salamat po. ah uh, <laughs> maraming maraming salamat po sa pag-join sa akin today. Pasensya na po kayo ha. Uh, very short lang yung ating ano ngayon kasi kailangan ko nang mag-prepare <laughs> ng lunch namin. So, <laughs> na. kailangan ko nang mag-prepare. I-ano natin yung ano, i-next topic. Ano yung gusto nyong topic natin next uh, live stream po? Kung may time ako bukas, baka makapag-live stream ako. Ano po yung gusto natin, ano yung gusto nyong i-topic? What topic do you want for ah uh, next live streaming. I can I cannot sure kung ngayon o oh. twelve 12 po naman mga irregular verbs masakit sa ulo to <laughs> 12 pa naman mga irregular verbs masakit sa ulo to <laughs> oo ganun talaga marky pero nakakatuwa salamat po panoorin ko yon start po <laughs> Salamat, Marky. Salamat, pasensya na kayo ha, kasi anong tawag nito? Alam niyo naman si ate, <laughs> ano lang pa, pasilip-silip lang kay YT. Kaya pag may time lang talaga ako nakakapag-live stream po. So anyways, do you have a request for our next topic? Or ano, magkocontinue na lang tayo sa ano, mga past tense since ano si ano si Evelyn yung nag-ano ng past tense dati eh. Irregular verbs gusto niyo ba ay, ano natin 'yan? Sulat so, ko, irregular verbs. <laughs> Ayan si Jovelyn. I <laughs> so, need ko nang magluto. Magbabalat ako ng patatas. <laughs> I'm going to peel mag ano lang ako, mag a uh, tawag yan, ilalagay ko lang siya sa oven, sa orno. Anong topic natin next, ano, live stream natin? Irregular verbs? Actually, kanina, ang dami kong nasa isip. Gusto kong, eh, ano yung imperfecto. Gusto ko, sabi ko, kaya lang, ang hirap ng ano, eh. Kailangan may isang focus lang para hindi tayo malito. Ati, a vosotros, muchísimas gracias, como siempre, por unirte a mi canal y a uh, hasta la próxima. Okay? So, see you po and I hope that uh, you are going to learn something in this very short and simple uh, discussion. okay so that's all for today so i hope to see you i don't know if i have time tomorrow then probably if i have time i will try to make a live streaming for irregular verbs so that i can uh, i can add additional information about your uh, studies okay so bye for now and See you next time. Again, this is Catherine Fernandez from Pinay asking you to like and subscribe to my YouTube channel. If you find this live streaming informative, please share it to your family and friends. So, bye everyone! Hasta luego!